Lam suku to Kokborok explain video channel hai jona hastani rungsrung tongnai lukurok no norok ni baga hai no hai Kokborok by explain video kotal tui haika angkai jengtini salainai je tabuk first semester rok admission ni engna ni bagai from fill up khlaijak rok borok ni jodi no admission ni from fill up khaipro baksa jaga chaya rok phano rewoi rikha chaya rok typing khlaijak ti engai rika angkai tini 4 tarik June 2025 tei 5 tarik June 2025 o sal 2 din ni bisingo borok ni chaya tongmano charioi angko teisa from je chaya tongmani no charioi ridi angkai norok jodi chaya ngai tonga angkai norok ni je from fill up khaimani obo je college ni mung rijak o college merit list nokhoria phano ngai mano nei no notification reka higher education department ni hoite আমার পোর্টাল ওয়েবসাইটে থাঙ্গে অমনো নরক যে চায়া তংমানি ন ঠিক খাইছিদি আবন বাকি নোটিফিকেশন নিকামো ভিডিও ন শেয়ার খাইদি